Oke, kita akan bikin jagung popcorn ya guys. Caranya panasin margarin dulu sampai panas. Oke, kita tunggu panas. Nasi kurang meletak ya. Oke, ini sebentar lagi ya guys panasnya. Kita cek dulu. Oke, bentar lagi nih. Kita aduk-aduk aja sampai bening. Kita aduk sampai bening. Ini belum bening ya guys. Oke, minimal seperti ini ya guys ya. Ini sudah, tinggal kita tungguin beberapa menit. Lalu kita masukin jagungnya. Kita 2 takar saja. 1, 3, 4. Oke, 4 sendok. Kita taruh lagi jagungnya. Lalu kita aduk-aduk. Aduk setelah beberapa menit, kita tutup. Oke, kita tunggu. Oke guys, tinggal tunggu sampai meletus ya. Ada meletus, meletup. Meletus. Oke guys, sudah meletup ya. Tinggal kita tungguin aja. Kalau sudah banyak, apinya nanti kita kecilin. Lagi mati kita ini. Alur, Pak. Ternyata baik. Boleh rok. Kayak Jackson nggak? Ini baru bilang. Oh, ada kampung ini. Ya, kan. Ini kenapa tekan dulu ya? Sementara kalau Oke guys, ini kita kecilin.
penuh guys. Komplit. Oke, sudah dikecilin ini ya. Oke, tinggal tunggu hingga meletup. Oke, kita matiin, kita aduk. Oke, dan jadilah popcorn ya guys. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Jangan lupa di dulu.